this time ukhethe into bani uThixo God chose yena makabe ngumntu that he must be a Laat hy 'n person persoon wees. ayolungisa lanto And ebeyibona babengafuna mayihambe ngolhlobo that thing that ngokunokwakhe. is so they didn't want It's to go like like uThixo this in his own way. uyazigweba kule point uthi no God is man condemning himself njengoba and saying, bengafuna "No, ukufa no, kwenzela into I okuyenzayo, didn't want it to rain like this. so into mandiyenze yintoni mba What ndibuye must I mna do? ndinguThixo ndibe ngumntu I must emhlabeni come back as God and and be then a person kuyofa on earth. mna And then I must khona go ukuze and kulunge die le nto. so that this thing may be fixed. Sodat dit kan reggemaak word. Mandize kuwe ke ngoku Let me come to Kom you ek gaan now. na jou toe. zingaphi izinto uyubona into yobana zimoshwe nguwe How many kodwa things you uhambe see ufuna that ucela uThixo done makazilungise wrong? ngokwakhe kodwa zenziwe nguwe You want wrong. God to fix them, but you are the one who've done them wrong. Funda kuThixo xa ebona ubana into Learn yenziwe from God. nguye When he sees that he's the one who's done something wrong, ubuye azixeba okay ndizawujonga indlela he comes yokuyilungisa and tells kwamna. us that I'll search for a way to fix it. Jy gaan soek om dit reg te maak. Wena uyamosha You do things wrong, Jy maak dinge uphinde verkeerd. ufune uyocela komnye umuntu makalungise into emoshileyo. and you want another person to fix what you've And done that's Yonke wrong. abanye benu benengxaki ezingalungisekiyo That's why some of you have problems that cannot be solved. ngenxaba nguwe Because obangela it's kube khona you laa ngxaki ebomini You bakho. cause yourself to have that problem. uThixo uthi ndim God is obangela saying kube that khona ukufa kulo hlobo It olo is hlobo me lokuba ndithe who caused them to live etyile like this. uzokufa I said, ngamazwi if they've am. eaten, they'll die. Those are my words. Daai is my woorde. So ukuze ndilungise le nto In order for me to kuzofuneka correct mna it, ndinguThixo I as God must ndizise uThixo emhlabeni. God on earth. Ek moet God bring op die aarde. Qaphela uThixo uzamele ulungisa Notice- le meko ngebhokhwe God ngeenkomo tried to fix the ngeentaka situation with ngamagazi birds, azo zonke izinto. cows, animals' blood. Kodwa fumanisa into yobana le nto ilungile But you found this cannot be Jy corrected. gesien dit kan nie reggemaak Ngoba- word nie. Why? ngoba ibingeyobhokhwe It was not a goat Want dit was nie Oh 'n my bok God, eye yatya that ate, wat geëet yaba het, ngumntu. but it was a maar person dit was 'n Watya. who persoon ate. wat geëet het. So uThixo wazama wathi, God "No, tried and said no. mandizame ngegazi lenkomo Let me try with the goat's blood. olungisa le nto. blood. Fumanise uThixo To again le nto fix it. ayilungi That's not being fixed. ngoba ibingeyonkomo It was not a cow Dit was Ebithe nie 'n yatya. koei that ate. wat geëet het nie. wazama ngoba okay maqala ihobe tried. kunikelwe ngehobe kwakwamba the bread. naloo nto ayilungi And you saw that even it's not doing any different. Kom ngoba ek bingelo hobe ebethe kuloza ungatyi lazalayitya. Because it was not a bird that he gave a command not to eat and it ate. yiyo nto uThixo evele wazithatha wasuka waba ngumntu That's why God took himself into a human het form homself gevat wahlala phakathi kwabantu and he lived among people weva was tussen ubuhlungu die phakathi mense. kwabantu and you felt pain among die people pyn nxaba gevoel. uthi ndizamile because he's saying that I have tried. Want hy probeer. uThixo uzamile wathi nono God apha has tried and said ezinkomeni that makunikelwe in house, ngenkunzi yenkomo They must give you the pool. Dat hulle offer met die bil. khona le nto azama uyifiksa What is trying to ayifikse fix cannot be fixed. Dat het nie reg gekom nie. njengawo lapha ecaweni namhlanje Like you at uzamile church, you have tried. Jy het uzame probeer. ukuthetha nabantu abafileyo Try to speak to uzamile ancestors. Yep, uzame have uya tried. kotata omkhulu abafileyo uba to the makulunge dead bomi bakho uncles, kodwa kulunge think well, but nothing is being well. Maar niks gebeur nie. balunta for man of God uzamile ukuya kwiingcambu zemithi You have tried to go to akulungi the roots, didn't work. so nothixo na utsho uthi okay Even God is saying that also. God mandizame said, ngenkomo igazi Let me throw lenkomo the cow's blood. malizise inkululeko lento It eyenzekayo must be deliverance what is happening. akwalunga It did not work. En dit het nie gewerk nie. wathi uthixo wathwala isimo sobana abe Until God ngumntu carried a form of a 'n person. vorm van 'n persoon tyhila laa gevat. ncwadi kajohn chapter number 1 masimamele phaa John ibhayibhile chapter ithini 1. naphayana Listen what the Bible says there. Kyk wat die Bybel sê in John verse number 1 Johannes chapter number 1 verse John number chapter 1 1. Eerste Johannes. In the ebe khona beginning ulizwi was the konofundayo word. Verse 1. Yeah. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. ekuqalekeni bekhona ulizwi waye In the ulizwi beginning was the ekuthixo waye word. ulizwi And the word was ekuthixo God. And the word was ekuqalekeni God. In the in beginning. die begin. amen qhubekeka Verse 2. He was with God in the beginning. yeah Through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. In him was life, and that life was the light of men. now ngosibona ntona sibona What uthixo is- we see God now. We sien vir God, enguthixo enyameni God in the flesh. God in die vlees. amen abayiva la nto ikhulumayo laba Can't khona hear what I'm saying. yabona namhlanje if Today- uphume apho ungavanga If you've left without funeka hearing, uyazi uba Ngeke ingxaki gehoor. nguwe know that the problem is you. Wie jy is die probleem. amen listen
Le verse ndibonisela ngondibonisa uThixo I am showing you God ethwala isimo getting a form sokubana abe ngumuntu. to be a person. as 'n persoon. Amen. Ngevela ndikhuluma. Can you hear what I'm saying? Yelo ndiBhayibheli sibonisa That is why the Bible shows Bible us ngohlobo lokubana uThixo that God uye waxhela kweyakhe indlu, From uye his own wathatha household. owakhe unyana. He took his Hy son. sy seun gevat. Bamba into ebangela babe kunzima kulife The kaYesu reason xa sithi ngunyana why it's difficult little kaThixo children kungenxa say the abantu Son of God. abaninzi ababelazi Most ilizwi people likaThixo xa uthi unyana use the kaThixo word of God amanye and say the amagama Son of uthi God. nguThixo In other words, osemhlabeni. you are saying you're God on earth. Amen. Banevana likhuluma. So iBhayibheli sibonisa The Bible shows uThixo us God enikela ngowakhe ntoni unyana giving with his son, Offer met sy ukuzama seun. ufixa into trying to fix something Om eyenzekayo. Yonke iBhayibheli That happened isithi long time ago. ukufa kwaqalela kuAdam ukunetha That's why the Bible said that death kwachaphazela had to reign in bonke Adam, abantu. and Yiyo lona affected namhlanje everyone. mawuthetha ngovuka When lukoYesu talk about death uthetha and resurrection, ngokustopheka We are kokufa. talking about death being stopped. Ek praat van die dood wat gestop is. Abayivali likhuluma. Don't hear what I'm saying. Uthetha ngubani ukufa ngoku Take uphelelwe death yintoni ngoku ngamandla. That death now has lost its As nou power. kragloos. Amen. Le ndikhulume nawe izinto kubona into yobana Let me speak with you as I see that. Soos ek esake sien, ndikhuluma into ezinkulu kubantu abancane. Like I'm saying great things to you. ek praat Small, van groot dinge Let by me klein ngikhulume mense. njengaphezulu and then ndizogqiba. let me speak and then I'll conclude. Listen. uThixo God God, ulungisa into is fixing something hy maak reg ebeyithethile. that He has said. wat hy gesê het. Amen. Iyafunda phofu ngoThixo lapha eqonje. Are you learning about God? Or are you just a church? Leer jy of ons nie by die kerk? nguYesu It is Daar Jesus is Jesus who said wat gesê uPeter to Peter, namhlanje today uzanikhanyela. you'll deny me. Ngubani ophinde wafixa lanto? Who fixed that thing again? wie het dit reg gemaak dan? Ngubani ophinde anikeze izikhiya back Who kuPeter? gives the keys back to Peter? Jy gee weer die sleutels vir Peter. Utheni wena xa unengxaki usolo ukhangela abantu bakulungisela Why ingxaki? when you have a Ne- problem, nengxaki search for eyenziwe people to nguwe. fix the problem? Yet you're the one who made the Phofu problem. nalo ixesha lokuhlala phansi ujonga uba okay le You have ngxaki time to sit down and take the ujikeleza problem. ngayo uye emaxhweleni Going uyabo around uyijeleza with ufuna abantu. doctors. Uhlale phansi na uthi okay le ever ngxaki sit down apha yourself. kumize ngabani? Who brought this problem to me? Wie het die probleem gebring vir my? Yiyo loo nto abanye benu befuna uba That's nemali why but some of abakwazi you ufixa want to have ingxaki money. yongabi namali ngemali. But they cannot fix the problem of not having money with money. Maar hulle kan nie reg maak. Awunofixa ingxaki yongabi You cannot namali fix the problem of not ngokuba having money stingy. by being stingy. As jy Funda synig is kuThixo. nie, Learn from God. Leer van uThixo God. ufixa ingxaki yongabi God namali fix the problem of not Ngemali. having money with money. met geld. uThixo ufixa indaba yongabi God is nabomi fixing ngobomi. the matter of not having life with Om nie life. lewe te hê met lewe. Abandiva ndikhulumayo. They can't hear what Hulle I'm kan nie saying. hoor nie. So andifuni nje umamele nje funa ujonge I wena don't want you just to listen, obana but look at ingxaki yourself. ezenziwa yourself. nguwe The problems wenza that you make. ntoni ngazo. What you do about those problems. Wat doen jy oor hy probleme? Umzekelo For example, abanye benu bayakwazi uthetha ukufa, others can declare death. Julle kan abanye benu dood bayakwazi uthetha ukugula, Others can declare abanye sickness. benu bayakwazi uthetha ingxaki, Others can bayakwazi declare uthetha intsokolo. problems. Poverty. Ezaa zinto xa zibuya zisenzeka kubo When those things come back and happen to them, bakhangela into yokuthakatha say for someone who's bantu bewitching, bamani bekanti nono whose cause has to nguwe. be like this? It is you. Daar is Nguwe. jy. It is you. Daar is jy. Yiyo nto uyozibona ukhangela umuntu okuthakatha You're ungazi searching for umfumane. someone who's bewitching you and never find that And you sell it person. for- Ngenxa yoba oyena mntu ukuthakathileyo ngumlomo wakho. Because the person who's bewitched the most is your own Wat vir mouth. jou getoord is jou eie Into mond. emnandi ngoThixo What is xa nice uThixo about God? ezithakathile uthi no When God ndizithakathile has apha. bewitched himself, he Let said, me no, fix it, I'll let me bewitch disthakathe myself. ngayo. Let me fix this. Laat ek dit reg maak. Na masithi uThixo uthi Let's say that God is saying, Kom ons sê God sê, ungadli apha xa udlile don't eat from uzokufa. this tree. When you eat, you Abe will qinisekile die. into yobana awuzodla ngoba uxelele ubana xa It's udle so phana sure uzokufa. that you will not eat because it's told that if you eat from there, you Na will die. wena ugcwala ignorance And uthi then you're full awasla of ignorance. ndizotya lapha And ndizayithatha le nto uThixo I will bangayithathi. take while God doesn't want me to Uthi oh take. my God bendingafuni ufe. God is saying, I did not want you to Ek die. wil graag jy moet Okay, doodgaan. ngenxa ibindima ebethe uzokufa. But because Le it was you ndiyilungise said le nto you'll leyo.
mina Let me fix khona it ukuze ungafi kwakhona. so they do not die again. Zikhona ingxaki ezenziwa ngumlomo There are wakho. problems that are created by your own Jou mouth. mond veroorsaak probleme. Zikhona ingxaki ezibizwa problems zingcinga zakho. That are called by your thoughts. Wat jou verstand roep. Zikhona ingxaki ezibizwa problems yimikhiqizo ekhiqizwa ingqondo yakho. There are problems because of your thoughts. Wat jou gedagtes roep. Daar is probleme. Xa eza ngxaki zokujikela When those problems turn against As you, dit teen jou is dan, ukhangela uba ngubani okuthakathayo. you are searching who's bewitching you. dan Uwe. soek jy. It is you. Maar dit is Abanye jy. abantwana bayanxila Other children are drinking hayi alcohol. ngoba bethakathiwe Not because ngoba they're being abazali bewitched, babo baberelisa amazwi kubo. because our parents release words to them. Het word verklaar op hulle. Ebaxela usisibhanqa You usisiphukuphukhu are a fool. wena. You are So a fool. umntwana le nto ethethwayo yangena What is kuye. declared over the child entered inside of them. So Ingekom napo in. usisibhanqa really ngoku. Now indeed the child is a fool. Umzali uthi abonini uba noma ngamazwi am When do they see that it is my ayibo words? gogo not a certain witch omnyama waphelalini Who is obangela uba dying ndibenjena population ndim who caused this to ndithethe be ngolu like hlobo this. emntwaneni But wam. it is me who spoke those words to my Maar child. ek het die woorde gepraat vir my Ifuthi xa kind. ubona umntwana wakho enxibe If you ngendlela say, ethile ibe when nguwe you say othi something that's the uye same, emakhwenkweni We are going to le nto pray. ithetha yile nto azawuyenza. What you're saying, your child will do it. Wat jy sê Ikhona kon indlela gaan doen. engcono ubunomcacisela ngayo uba There's a jonga mntana better wam way that it can awunonxiba explain your ngohlobo child. ngaphandle bumxelela uba ufuna amakhwenkwe uye One emakhwenkweni. preference, you're going to the